naggat.gl oddsimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit ukioq manna volleyballimik pissartanngorniunnerit toqqaannartumik aallakaatinneqarnerat aallartillugu maanna malinnaaffigilikkagut tassaapput ikku ungasinnerit KTVI Kangaamiuninngaanneersoq, taakku unammissavaat AVI Maniitsuminngaanneersoq. Taava tassa unammiffiit marlunnut avillugit unamminerit aallarniutaasut ingerlanneqassapput. Uani assimi isiginngisatsinni ungasinnerusumi unammilersut arnat tassaapput I-69 Ilulissaninngaanneersoq, taakku unammissavaat PVN Nuumminngaanneersoq. Tassa kissassereerlutik maanna inaarutaasumik oqaloqatigeereeriarunik tassuuku unammisuusussat arsarfimmut avalattussaassapput. Stiffiillit qasseriaqalutit ukua unammisussat isiginnaartarnikuugakkit una unammineq qanormita ilimasuuteqarfigisinnaassavarput. Ja, tassa pissanganartorujussuuvoq aamma oqaatigissavarput tassa qilanaarisimasaq kiisami takkuteqaraq. Tassa ukioq siorna volleyballertoqannginnami, nalunngilarput suna pissulaasoq, tassa ukioq manna piffissaq kingulleq sivikitsunnguaq atorlugu akuerineqarnerput aallaavigalugu taamaalilluta volleyball pissartanngorniunneq aallartissinnaanngorpoq. Tassa pissanganarpoq ukua kingullermik træningskamperamik soorlu Aqissiarmi uku AVI ajugaasimasup. Kisianni unammersuarneq aallartikkaangat tamatigut nalunartuaannarpoq kikkut pitsaanerussanersut. Kisianni nalugallarpara kikkut imaatussanersut, ajugaasanersut. Aap, tassa arsartut atii siulliullutik taajulaassavagut, tassa KTVI Kangaamiuninngaanneersoq. Uani unamminermi dommeriussapput Tobias Møller Tuppi uani majuartarfikkut qaqisarissami nikorfalluni dommeriussaaq, taava anden dommeritut taaneqartartoq natermi nikorfasoq tassaavoq Pernille Rosing Olsen. Taava tassa unammineq ungaginnannguaq aallartissinnaanngussaaq. Tassa AVI-p isersimaqqaartitai tassaapput ukua isersimaqqaartut tassaapput nummer 6-imi kiatilik Claus Egede, taavalu nummer 11-imi kiatilik uani allassimasuutiginngilarput, aap, Markus Maratsi. Taava hiivarisagaat ukiorpassuarni Albert Skifte. Taavalu libero nummer 2, Thomas Petrussen. Taavalu nummer 1-imi kiatilik Salik Larsen. Unammineq aallartippoq 2019-ip kingorna volleyballimik pissartanngorniunnermi aallartittumi pointit siullerpaaq AVI-p Maniitsuminngaanneersup pissarsiarivaa. Taavalu KTVI-p avalassimasui, avalassimaqqaartui taajoriarutsigit Henrik Martinsen nummer 10-imi kiatilik, nummer 7 Suulut Petrussen, nummer 11 Mika Olsen sungiusaasuutigisoq. Taavalu Johan Singvar Kreutzmann nummer 12-imi kiatilik, nummer 8 Rafael Rosing, kiisalu nummer 7-imi kiatilik Suulut Petrussen. AVI aatsaannguaq kukkusimammat KTVI Kangaamiuninngaanneersoq pointinnatsinneqarpoq. Tassalu tamarmik maanna ataatsimik pointinnaqqapput. Stiffi, dommerimuna suna nalunaaraa? Tassa nitsi attorneqarsimammat nalunaarutigivaa kukkusoqartoq, taamaalilluni KTVI marlunnik pointinnappoq. AVI ataaseraqisoq. Pissinnerminni nitsi attortooramikku. KTVI maannakkut. Overtrådt taanna. Aap. KTVI Kangaamiuninngaanneersoq pointinnaqqippoq. Arsap tigunerani AaVe Maniitsuminngaanneersoq iluatsitsivallaanngitsoq, taamaasillutik KTV Kangaamiuninngaanneersut maannakkut pingasunik pointinnapput, AaVe ataatsimik maannamut pointeqartut. Tassa KTV aallartiluarpoq. Aamma una aallarteriaraq ajunngivissumik illuanueramiuk, taamaattorli aallartitsilluarsinnarluni KTV-minngaanneersup Henrik Martinsenip arsaq piareersimalluarfiginngitsoorpaa, taamaasillutik AaVe marlunnik pointinneqartut. Markus Maratsi maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Sakkortunaarpallaarlugu. Illuatungatigut anisiinnarpaa, taamaalillutik aamma KTV pointinnartipput. Aamma. AaVE-minngaanneersut Nukappiaraq Petersen Nertaat nummer 7 kiatilik masserigaluarpoq, taamaattorli arsaq animmat KTV Kangaamiuninngaanneersoq pointinnaqqippoq. KTV maannakkut tallimanik pointinnaqqavoq, AaVE Maniitsuminngaanneersoq maannamut marlunnik pointinnaqqasoq. Arnat unammisut suli aallartinngillat, kissasserput arsamik aallartitsereqattaarnerat kissassernermini maannakkut ingerlappaat. Uku malinnaaffigisagut tassa maanna sættimi siullermi unammipput. KTV Kangaamiuninngaanneersoq arsamik aallartitseriarnermini, tassa Suulut Petrussen aallartitseriarnermini iluatsitsinngereersoq. AaVE pingajussaa pointinneqarluni maannakkut arsamik aallartitsivoq. Claus Egede. Sakkukitsunnguamik inoqanngitsumut arsaq natermut tutsippaa, taamaasillutillu AaVE-minngaanneersut maannakkut sisamanik pointinnapput. KTV maannamut tallimanik pointeqartut. Tassa pissanganarniarunarput. Aap. Nukappiaraq Petersenip aallartitaa maannakkut KTV-minngaanneersut pointinnassutigivaat, netsit attorneqarsimannguatsiarmata taamaasillutik dommerit netsit tikkuarsinnarlugit siggarput, taamaasillutillu KTV Kangaamiuninngaanneersut maannamut sisamassaat pointinnapput, AaVE maannamut sisamaraartut. Claus Egede smasheriarpoq. Angumeqqarluinnarpaa Kangaamiormiut. Anisiinnarlugu avataanut. Taamaalillutik KTV arfineq-marloraarput. AaVE sisamaraartut. KTV-minngaanneersoq maannakkut Jens Jørgen Petersen arsamik aallartitsivoq. Illuanooriarneqarpoq, KTV-minngaanneersut akorluanngikkaat. AaVE pointinnanneranik tamanna kinguneqarpoq. AaVE maanna tallimanik pointinnappoq. KTV maannamut arfineq-marlunnik pointeqartoq. Claus Egede smasherigaluarpoq. KTV-minngaanniit avammut anisiinnaramikku taamaalilluni. Aap, netsinuuna tulluni uteriarnerusorigaluarakku. Kisianni tassa KTV-minngaanneersut assamminnik arsaq attoreeraat arsaq animmat. AaVE pointinnappoq, arfiniliinik pointeqalerpoq maannakkut, KTV arfineq-marlunnik pointeqartoq. Naligeeqalutik una unammineq aallarniutaasoq maannakkut ingerlappaat. Mika Olsen inoqanngitsumut arsaq inissilluaannarlugu, KTV-mik pointinnatsitsivoq, taamaasillutillu KTV-minngaanneersut maannakkut arfineq-pingasunik pointinnapput. AaVE arfinileraartut. Tassa aamma volleyballip nuannequtigivaa sætti ataaseq immaqa pointerpaalunnik nikingasoqarfiusumik naammassisimariaraangat sættip tullia aamma allarluinnarmik ingerlaleriataarsinnaasarpoq. Suu, taamaappoq. Taamaattumik uani sættimi siullermi kikkuugaluarnersut ajugaasuuppata aamma sættip aappaani allannguisoqariaannaavoq. Naligeeqqaat arsaq. AaVE-minngaanneersut attoreeraat natermut tummat, taamaasillutik KTV maannakkut qulingiluaraarlutik pointinnapput, AaVE maannamut arfineq-marlunnik pointeqartoq. Markus Maratse. Nitsit Kangaamiormiut attorluit arsamik asseeriarsimammata AVE pointinnatsinneqarpoq. Taamaasillutillu tassa pointi ataasiinnaq maannakkut nikingassutigiuarsinnarpaat. Maannakkullu AVE-minngaanneersoq Niels Nikodimussen arsamik aallartitsisussanngorpoq. Kangaamiormiut paatsooqatigiimmata pointitut maannakkut naligiilerput tamarmik qulingiluaraarlutik. Tassa unammineq siulleq pissanganartarami, aamma pissanganaarlutik aallartittaramik, una tamaatumik. Sættit tulliat ingerlalerpata pissanganartorsuaq kikkut. Mika Olsen sillimanngitsoortitsillualaavippoq, hæverilersoralugu. AVE-minngaanneersut asseeriarnissamut piareersaleruttortut inoqanngitsumut arsaq tutsippaa. Taamaalillutillu KTVE quleraarput, AVE qulingiluaraartut aamma naligeeqqilerput tamarmik quleraarlutik. Nuannivimmik unammersuarneq ammarpaat. Naligiilluavipput, nuanneq. Albert Skifte. Arsamik aallartitsivoq. AVE uani unamminermi siullermeerutaasumik pointimik ataatsimik maanna siuarsimalerpoq. Unamminerup aallartissimaneraani pointimik ataatsimik marlunnilluunniit KTVE siuaqqasaqattaareersoq. Maniitsormiut maannakkut pointimik ataatsimik siuaqqalaalerput. Naligeeqqilerput, tamarmik aqqanileraarput. KTVE-p arsartui tassa misilittagartuut aammali inuusuttunik piukkunnaateqarluartunik akuleriillutik arsartoqarput KTVE-minngaanneersut. Ujuaansinnguaq Kreutzmannip smasseriagaa AVE-p assaraluarpaa, taamaattorli animmat KTVE pointinnappoq. Pointinnattoqanngilaq, dommeri illut assanik qullarpai. Aap. Arlaatigut. Nalorninartoqarsimavoq. Suu. Tamatumuuna Ujuaansinnguup smassikkani pointinnannermik kinguneqartippaa, taamaasillutillu KTVE 12-inik maannakkut pointeqalerput, AVE 11-inik pointeqartut. Ai. Sakkukinaalaarlugu. Tassalu aamma pointitigut naligeeqqilerput tamarmik 12-eraarlutik. KTV-minngaanneersoq Henrik Martinsen arsamik aallartitseriarnermini sakkukinaalaaramiuk. Markus Maratsi maannakkut AVE-minngaanneersoq arsamik aallartitsivoq. Ujuaansinnguup ajornartorsiutigivallaarnagu arsaq nakkartilaaginnarpaa. Pissillaqqillunilu angigami Ujuaansinnguaq, taamaattumik KTV-minngaanneersunut saassussinermi arsartutut pingaarutilivilorujussuuvoq. Tassa. Unammersuartoqarmat kingullermik peqataaginnami. Tassa massakkut peqataanera malunnaateqarniarunarpoq. Tamarmik 13-eraarlutik pointinnapput. Pissangatitseriarniarput. Taamaappoq. AVE arsamik aallartitsivoq. Ai, kakkaak. Kakkaak. Ujuaansinnguaq Kreutzmannip smasserlualaavippaa, taamaasillutillu Kangaamiormiut pointimik ataatsimik maannakkut siuarsimalaaqqilerput. Taavalu maannakkut arsamik aallartitsivoq Jens Jørgen Petersen. Claus Egedep aamma ajunngivissumik smasserpaa, Kangaamiormiulli atorlugu. Tassa Salik Larsen, nummer 1-imik kiatilik, anginngikkaluarluni pissillaqqippoq. Joo. Taamaasilluni smasserlualaavimmagu unammisuusut tamarmik 14-eraarlutik maannakkut naligeeqqilerput. Paatsooqatigiipput kia arsaq tigussaneraa taamaasillutillu aamma. AaVE-minngaanneersut pointinnannerannik tamanna kinguneqarpoq, AaVE 15-eraarpoq, KTVE 14-eraartoq. Arsaq. Uani taamatut naligiiginnassappata annikitsualunnguit immaqa uani unamminermi aalajangiisoorataannaapput. Tassa taamaappoq kukkuallatsiarninnguit tamakku naleqarsinnaapput. Taamaattumik kukkanaveersaarnissaq pingaaruteqarpoq. Ai. Pisseqataangajavittarpugut. Aap, Johansinnguaq Kreutzmannip inissilluarlugu illuanuugaa pointinnannermik kinguneqarpoq, taamaasillutillu unammisuusut tamarmik 15-eraarlutik maanna naligiilerput. Kiap tigussaneraa paatsooqatigiittoqarmat KTVE pointinik marlunnik siuaqqalaalerneranik tamanna kinguneqarpoq. KTVE maannakkut pointimik ataatsimik siuaqqalaalerput 16-eraarlutik. AaVE 15-eraartoq. Takka Kilaasi aamma smasherillaqqissiugami Claus Egede AaVE-minngaanneersoq. Tamarmik 16-eraarlutik maannakkut naligiipput. Takka aliikkusersuillualaavipput. Unammineq pissanganarniarunarpoq taamatut ingerlaannassaguni. Tassa unammersuarneq imatut aaqqissuussaavoq iligiit tallimat arnani angutinilu peqataapput. Taavalu marloriarlutik tamarmik imminnut unammereerpata pointeqarnerit marluk finalimut anngutissapput. Taamaattumik kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut una unammineq aamma siulliugaluarluni aalajangeeqataalluinnarsinnaavoq. Taamaappoq. Markus Maratsip smasheriakkani iluatsinngikkaa maannakkut KTVE 18-inik pointinnappoq. AaVE 16-eraartoq. Aallarteriarneqartoq iluatsinneqanngimmat pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Tassa pingaaruteqarpoq aallartitsinermi aamma kukkunaveersaarnissaq. Uku arsamik aallarnerani oqaatigisinnaavarput I-69 Ilulissaninngaanneersoq arnat unammineranni 13-eraaqqalluni siuaqqammat PVN Nuumminngaanneersoq tallimaraaqqalluni kinguaqqasoq. Tassa I-69 siullerpaamik volleyballimi peqataavoq siornatigut kia, tassa I-69 oqaluttualeruttorlugu kingorna siullermeerutaasumik GM-eqataapput. Ilulissarmiut peqatigiiffiat IBK siornatigut peqataatitsisarnikuugaluartoq. Nalingeqqilerput uku unammisut malinnaaffigisagut una aallartitsinerliorneq sætip siulliup kikkut ajugaaffiginissaannut immaqa aalajangiisuusinnaavoq. KTVE 19-eraarpoq, AaVE 18-eraartoq. Illuatungaanoriarneqartoq iluatsinneqanngimmat pointitigut nalingeqqilerput. Tassa 25 tungaanoorput, kisianni tassa pointinik marlunnik siuaqqanissaq taanna aalajangiisuusarpoq. Albert Uggaq tupilorujussuuvoq. Pakasaariaraluarami. Imminut pakasaannarpoq. Suu. Taamaalilluni KTVE 20-eraarpoq. AaVE 19-eraartoq. KTVE-minngaanneersunit netsit attorneqarsimammata AaVE pointinnatsinneqarpoq. Taamaasillutik tamarmik 20-eraarput. Sætti siulleq nuannivippoq malinnaaffigalugu. Taamaappoq. Pissanganassaqaaq. Ai. Smasheramiuk arsaq anisippaa taamaasillutillu AaVE pointimik ataatsimik maannakkut siuaqqalaalerput. Markus Maratsi arsamik aallartitseqqissaaq. Tassa paarlagallutik siuaqattaarput. Naammassiartornera pissanganassaaq. Akunnattuugaffigineqartoq. Aninani arsaq natermut tummat AaVe pointinnannerani kinguneqarpoq, AaVe 22-raarpoq, KTV 20-raartoq. KTV pointinnaqqippoq, Suulut Petrussen, nummer 7 kiatilik, illuatungaanoorunermini. Pukkitsunnguamik tuniseriarnera iluatsilluavillugu taamaalilluni pointinnassutigivaat. Out. AaVe taamaasilluni pointinik marlunnik siuaqqaqqilerpoq. 23-raarluni. KTV 21-raartoq. Stiffi issiavileraluaratsigu immaqa pissanganermut aajuna nikorfaannalerpoq. Tassa taamaappoq. Kampisiit pissangavippoq. Aamma. AaVe. Tassa uani sættimi ajugaanissaminut periarfissarsillualaarpoq 24-21. Ai. Johansenip illuanoorlualaavippaa taamaasillutillu KTV 22-raarpoq. AaVe 24-raartoq. Tassa KTV kukkuluttoqqissappat sætti siulleq AaVe pissarsiarisussaassavaa. Illuatungaanoorlualaavippaa. Ai. Arsaq anivoq taamaasillutillu sættimi siullermi AaVe Maniitsuminngaanneersut aajuna arriillisinnerani takussavarput. Illuatungaanoorpaa. Animmalli tassa pointinnannermik tamanna kinguneqarpoq. Sættimi siullermi. 25-22. AaVe 25-22-mik ajugaavoq. Tassa oqaloqatigiillatsiareerpata ingerlaannangajak sætip aappaa aallartittussaassaaq, utaqqiisaa oqaluttualaarsinnaavarput arnat unammineranni I-69 Ilulissaninngaanneersoq maannakkut aallartilluartutut oqaatigineqarsinnaammat, taakku maannakkut 18-eraaqqapput, PVN Nuumminngaanneersoq qulingiluaraartut. Oqaloqatigilaarallassapput uku unammisuusut. Uani unamminermi kukkunerat aalajangiisoqataasut annikitsualunnguit akunnattuulaarnerit kiap arsaq akussaneraa imaluunniit tigoriassaneraa akunnattuulaarnerit immaqa marluk pingasut KTV-ip taamatut akunnattuulaarneri uani unamminermi sættimi siullermi kikkut ajugaasuunerannut aalajangeeqataasorujussuupput. Suu, taamaappoq. Tassa isumaqatigiissutigisartik tassa atorunikku taanna imaappoq pinngitsoortissinnaagaluarpaa, kisianni tassa volleyballterneq taamaakkami ilaanni akunnattoornermi nassataqartarami. Tassa aamma volleyballtertartut aamma pingaaruteqartarpoq tassa kiap arsaq tigulernerlugu nipituumik iliminut nalunaartarnissaa nalornisoqannginniassammat, tamakkua nalorninerit pinngitsuussagaanni taanna nipilimmik nalunaarnissaq taanna pingaaruteqartarpoq. Taamaalluinnarpoq. Kisianni aamma AaVe-p aallartitseriartarnermini arsartut akornannut inummik arlaannik toraangaqanngitsumik kia tigussaneraa nalorninarsinnaasumut taamatut aallartitseriaanerit aamma pointinnannermik kinguneqariataartarput, marluk pingasut taamaattoq takuagut AaVe-p aallartitseriarneri. Taamaappoq, taamaalluinnarpoq. Taamaakkami massakkut oqaloqatigiissutigisimassa tamakku kukkussutimmineeqatik aaqqinniarlugit sætti aappaani. Tassa team timeout piumasarineqarsinnaagaluartoq sættimi siullermi ingerlanertik ajorisimannginnamikku. Unammineq unitseqqaanngikkaluarlugu tassa sætti siulleq naammassivaat uku unammisuusut, tassa unammersuarnernik aaqqissuisuusut AaVe Maniitsuminngaanneersoq aamma KTVI Kangaamiuninngaanneersoq. Tassa corona pissutigalugu malittarisassat imaapput maani Maniitsup timersortarfiani isiginnaartoqarsinnaanngilaq. Isersimassutuat tassaapput unamminerni tulliuttuni unammeqataasussat maanna timersortarfimmi isersimalereersut. Taava unammisut ilai piareeraangamik soorlu unamminernik marluk missiliorlugit akunneqartumik unammissagaangamik tassa timersortarfik qimakkallartartussaavaat. Taavalu aamma inuit 100 ataallugit isersimanersut nakkutigineqarniassammata matulerisoqarpoq, matumi nakkutilliisoqarpoq. Maani inersuarmi unammiffiusumi isersimasut amerlassusaat taamaalillugu nakkutigineqarpoq. Aamma volleyballtertartut kattuffianninngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Uku unammersuarnerit ingerlanneqarneranni ilimagineqassasoq politiit imaluunniit peqqinnissaqarfimmeersut nakkutilliiartorlutik maanga timersortarfimmut iseriartulaartarnissaat. Sætip aappaanni pointi siulleq pissarsissutigineqartoq aajuna arriillisinnera takuarput Johansinnguaq Kreutzmannip ajunngivissumik smasherpaa. Mika Olsenilu maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Claus Egedep ajunngivissumik illuanoorpaa, teqeqqorpiarpiannguanut natermut tutsikkamiuk pointinnannermik tamanna kinguneqarpoq. Tassa kilaasa aamma pikkoriffigigamik artap inisseriartornera taamatut taamaalilluni iluatsippaa. Kilaasip tamatumuuna inissilluarpallaarnagu arsaq animmat KTVI pointinnappoq. Arsamik aallartitsisussaaq Johansinnguaq Kreutzmann. Inissisimanermut kukkusoqarmat taamaattumik tamanna AVE pointinnanneranik kinguneqarpoq. Tassa taanna opstillingsvej. Taamatut inissinnerani kukkusoorsimagamik taamaalillutik. Aap, tassa Johansinnguaq arsamik aallartitsisussani tullinnguutinngikkaluarluniunnguatsiarpoq arsamik aallartitsimik taanna kukkunermik kinguneqartinneqarpoq. Tassa dommeriusup natermik nikorfasup nakkutigisarpai inissisimanermi qanoq nikorfasoqarnersoq. Aamma. Aamma taassuma assingani kukkusoqarpoq. Tamannalu KTV-ip tamatumuuna pointinnanneranik kinguneqarpoq. Johansinnguaq tassa aatsaat maannakkut arsamik aallartitsisussani tullinnguukkami arsamik aallartitsisussanngorpoq. Massakkut KTV 3-2 siuaqqapput. Taama naligiitsigalutik sætsit aappaat soorluuna aamma ingerlanniaraat. Taamaappoq, pissanganarput. Unamminerup aappaani arnat unammineranni sætsimi siullermi I-69 PVN-imut sætsimi siullermi ajugaareerlutik maannakkut oqaloqatigiipput. Tassa teqeqquanut Kilaasip inissilluartarpaa Claus Egedep normu 6-imi kiatillip aamma taamatut pisoqarmat AVE pointimik ataatsimik maannakkut siuaqqalaalerneranik tamanna kinguneqarpoq. Kilaasi aamma tassa ukiorpaalussuit måleboksertartuuvoq. Netsit attorneqarsimammata AVE pointinnatsinneqarpoq, taamaasillugu aajuna arsap illuanooriarnerani assamminik netsit attunnguatsiaramigit. Aamma. Assorujuk. Assorsuaq Claus Egede AVE arsarnerani pingaarutilerujussuartut inissisimavoq. Taamaappoq. Pointerparujussuit sætsimi siullermi, maannalu aamma sætsit aappaata Aappaat ingerlanneqarani pointinik arlalialussuarnik iliminut pissarsisitsisaqattaarpoq. Pissillaqqinnini iluaqutigisaramiuk. Taavalu aamma takulluartarlugit kikkut imatut sumi nikorfanersut uku illuatungaaniittuusut. Ilaatigut sakkortunngikkaluamik teqeqquanut inissilluaannarlugu pointinnatsitsissutaasumik illuanoorusarpoq. Uimantinnguaq Kreutzmann. Illuanoorinermini pointinnatsitsivoq arsaq ilaamut tummat. KTVI sisamassaa pointinnatsinneqarpoq. AVI maannamut arfinilinnik pointeqartoq. Ai! Tassa taanna paatsooqatigiinneranni tassani takuarput. Nalornisuuallanneq. Suu. Pointimik naleqarpoq. Unamminermi naligiiffioqisumi pointi ataasiinnaq maanna nikingassutaaqqilerpoq. KTVI tallimaraarmat AVI arfinileraartoq. 5-6. Ai. Kilaasip smasherlualaarpaa Johan Singh aamma akorluartorujussuullugu. Joo. Markus Maratsip illuanuugaa, Mikap illuanoorpaa. Massakkut sivisulaartumik akersuupput. Aap. 6-6. Maa, 66. 66-erput. Soorlu una aamma taanna naligiiffiginiarunarpoq satsi. Taamaappoq. Nuanniip malinnaaffigalugit. Taamaappoq. Pissanganaq. Uanga kiaguttorsuarput. Arsaq illuanooriarneqarnermini attorneqarani animmat AVI pointinnatsinneqarpoq. Taamaasillu arfineq-marlunnik maannakkut pointinnassimalerput. Claus Egede maannakkut arsamik aallartitsissaaq. Arsaq qilaamut tummat. Unammisut naligeqqilerput tamarmik arfineq-marloraarlutik. Uku unammisut piareerpata unammineq tulleq malinnaaffigisassarput nalunaaqutaq ataatsimut aallartittussaavoq. Tassani unammisussat tassaapput Arctic Volleyball Sisimiut, taakku unammissavaat I-69 Ilulissaninngaanneersoq. Pissanganassaaq aamma taanna I-69-ermiut takuakka qanga ukua volleyball tillammassuit marlulissat aamma ilaasut. Tassa Minik aamma Pilu Rasmussen. Suu. Taakku aallartileriarpata qaninnerusumik malinnaaffigilerumaarpagut. Taamaappoq. Uku unammisut naligeeqisut nuanneqaat. Satsimi siulleq kakkaak. Ai! Markus Maratse smasherlualaavissorpoq. Assut aamma pissillaqqippoq. Tassa. Nuannersiartuinnavissapput. Tamarmik arfineq-pingasoraarput. AVI saaverpoq. Arsaq animmat AVI pointimik ataatsimik maannakkut siuarsimalaalerpoq. Tassa KTV periarfissaq una ammarnerani iluatsitseriaraluarami. Ajoraluartumik arsaq anisiinnarlugu. Aamma uani Mikap anisiinnavippaa. Pointinik marlunnik maannakkut AVI siuarsimalaalerpoq. Tassa. Tassa ila unamminerni allarniutaasuni, sætsit siulliit marluk ajugaagaanni ajugaasoqartartussaavoq. Suu. AVI arsamik aallartitseriarnermini iluatsitsinngereersoq KTV pointinnaqqippoq, taamaasillutillu pointimik ataasiinnarmik maannakkut kinguarsimalaalerlutik. Sakkukinaalaarlugu KTV-minngaanneersoq. Tamakku kukkunerit minnerpaaffianiinniartittariaqaraluarput. Sætsi siulleq naligiiffioqisoq. Akunnattuulaarnernik kukkunernik annertunngitsunik immaqa peqquteqartumik nikingassuteqalaaginnarpoq. Mika Johansenip torrallaavillugu tunisaramiuk taamaalillugu sakkortungaatsiartumik patittaramiuk nakkartillugu arsaq. Mika Olsen arsamik maannakkut aallartitsivoq. Markus smashiillualaavikkaluarpoq, taamaattorli arsaq anisillugu. Tamarmik aqqanilaarlutik maanna naligiipput. 11-11. Maannakkut Mika aallartitsilerpoq. Ai. Inortulaalaarneqarpoq. Aajuna arriillisinnera takuarput. AVE-p assiinerata kingunerisaanik arsaq KTV-p arsarfiani tummat pointinninnermik kinguneqartoq. Markus Maratsillu aallartitseriarnini iluatsinngimmaggu maannakkut KTV pointinnappoq, tamarmik 12-aarlutik maannakkut naligiilerput. 12. Qanoq piva? Nalornisoqarpoq dommerit qanoq aalajangiiffigineqarpa? Aninngikkaluarpoq. Aap, suu. Titarnerup killerpiarpiannguani tukkami. Taamaattumik kisianni arsartut arlallit, natermi dommeriusoq Pernille Olsen takusinnaasaatigut asseqqalaaramikku taamaattumik. Aap, pointinnatsinermik tamanna kinguneqarpoq. AVE 13-inik pointinnappoq maannakkut. Tassa AVE maannakkut 13-eraarpoq, KTV 12-aartoq. Aamma naligeeqqilerput. Inissisimanernik kukkusoqarsimannguatsiarpoq. Suu. Tassalu tamarmik 13-eraarlutik maannakkut naligiilerput. Johansinnguaq Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Soorlu sakkortunaalaarniara. Assut. Aallartitseriallaqqittarpoq. Markus Maratsip arsaq anisimmagu KTV pointinnappoq. Tassa KTV uani unamminermi ajugaaniassagunik pinngitsoorani uani sættimi ajugaasariaqarpoq. Taamaappoq. Sakkortunaarlugu. Sakkortunaarpallaarlugu. Avataani anisinarlugu. Salik Larsenip aallartitaa maannakkut KTV-ip iluatsitsiffigivaa, taamaalillutillu pointimik ataatsimik maannakkut siuarsimalaalerput 15-eraarlutik. Unammisut aappaajarnat unammisut team timeoutertoqarnerani I-69 sætsit aappaanni 13-7-imik siuaqqavoq. AVE-ip illuatungaanoriakkani iluatsinngikkaa maannakkut KTV pointinik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Kilaasi immaqa nersorpallaalaarsimagatsigu kingullertigut smasseriarnermini inissilluanngitsuullattaalaarpaa. Taamaappoq tassa. Patitani iluatsinngitsoorlugu anisiinnaramiuk sakkortoorujussuugaluarpoq. Anisiinnarlugu. Taamaalilluni pointit nikingassutaasut maanna marluulerput. AVE 15-eraarpoq, KTV 17-eraartoq. Sættimi siullermi AVE 25-22-mik ajugaavoq. Oj! Laasip sakkortulaarsuarmik patikkaluarpaa. Kilaasip Ujuaansinnguaq ukiut marlorsuit GM-ernikuunani unamminermi siullermi ukiut marluk peqataanngereerluni aallartilluarpoq. Kakkaak Markus Marat kusanaqisumik smashiuvoq. Aajuna. Torrallalluinnaqqeqqeqqissaarlugu aajuna. Pissillualaavippoq. Asseeriartut qulaallugit imali pissitsigivoq arsaq ammut natermut tutsillugu. Joo. Nuannivipput. Johansinnguup aamma smasherlualaavikkaluarpaa, assigisulli aamma ajunngivissumik suliartik naammassivaat. Aamma. Soorlu uku sakkortusiartulaartut. Suu, immaqaana ila setsimi siullermi taanna pissanganaq atuuttoq immaqa timaanniit peeriartulaalerpoq. Taamaappoq. Nuanneq. Assut. Ai. Ai. Mika taamatut pakasaariartarami. Anginini atorluartaramiuk. Taama. Iligiinni qummorisuusaq qallunaatuarlugu hæveriusarpoq. Taamaattoq anginini atorluarlugu aamma illuanoorilluartarpoq. Unalu arsaq aallarteriarneqartoq iluatsinneqarmat KTVI maannakkut pointinik tallimanik siuarsimalaalerpoq. Maannalu team timeout. Tassa AVI pisariaqartilersimavaa. AVI-minngaanniit. Pisariaqartilaarsimavaa qulequtiginissartik pointinik tallimanik kinguaramik. Oqareernittut arsarneq sakkortusiallatut isikkoqarpoq. Maani pissanganerup taanna kalakkiartulersimanera taanna ersiutaavoq. AVI pointinik tallimanik Kinguaqqalaalerluni qanoq aaqqeriassanersoq takussavarput. Taamaappoq. Nummer 9. Jaguar Thomassen. Aallartitseriarnermini iluatsitsivallaanngilaq. Arsartut isersimasuusut imatut nikerarujussuanngillat AVI-mi aamma KTVI-mi. Taamaappoq. Ala. Kakkaak. Johansinnguaq angillunilu pissillaqqikkami aajuna arriillisinnerani takuarput. Asseraluarpaat taamaattorli inortulaalaarlu isigalugulu natermut tukkiartartoq. Ai. Piarinaatsoornikkut pakasangajavippai. Ai. Kakkaak. Johansinnguaq arsarluaqaaq. Taamaappoq. KTV 23-arpoq, AVI 17-erartoq, soorluuna sætsit aappaanni. KTV ajugaanissaminut periarfissagissaaleriartuinnavissoq. Taamaappoq. Aamma aana. Ai. Soorlu anitaaruartoq. Pitsanngoriartuinnavipput. Assut. Ai. Markus Maratsip illuanuugaa. Kakkaak una aallartitsineq sivisut naalaalerpaat. Suu. Takkummigut pointinnassutigissavat. Akersuussutigivaat. Ai. Ai. Aamma akorpaa. Markus Marat kakkaak kusanaq. Sakkortoorujussuarmik pateriarlugu. Aajuna. Aalipap tunillualaavikkamiuk. 18-23. Kisianni AVI uani Assatsimi ajugaaniassagunik kukkunaveersaaqqissaartariaqarpoq. Suu. Albert pakasangajavippai. Inoqanngitsumut nakkarteriartaramikku. Ai. Eqqorteqaanga. Imaallaammi arsaqataalaarputit. Team timeout. KTVI. Oqaloqatigiinnermini qanoq eqqartuinersut angumaanngitsuulaarparput kisianni pointit nikingassutaasut sisamaapput. Tassa ilimanarsinnaalluarpoq. Maanna sættip aappaata naajartornerani kukkunaveersaarnissaq KTV-p eqqartorsimassavaa. Kak. Tassalu setbold. KTV maannakkut pissarsiarivaa, tassa imaappoq una aallartitsineq iluatsissinnaagunikku sættit aappaanni ajugaasussaassaapput. Iluatsinngilaalaarlugu. Suli arsamik aallartitseriarnerit arlallit AVI-p periarfissarivai. 24-20. Taamatut inissisimasoqaraluartoq tupinnartumik pisoqarilaarsinnaasarpoq. Joo. Kisianni kukkunaveersaaqqissaarnikkut aatsaat tamanna anguneqarsinnaavoq. Ai. Naangajakkami dommerip nikorfaffigisaanut taamaalilluni arsap tiguniarnerani akunnattuulaarluni Suulut Petrussen nummer 7 kiatilik. Ai, aamma kukkulaartorlugu. Pissangalersornerpat. Sættit aappaat ajugaaleraluarlugu. Angumerisinnaavaat suli, AVI. Naligiilissagaluarunik 24-24-mut taava pinngitsooratik pointinik marlunnik. Suu. Nikingalerunik aatsaat. Ajugaasoqarsinnaapput. KTV 25-22-mik ajugaavoq. Aamma taamatorluinnaq sættimi siullermi AVI ajugaanikuuvoq. Pissanganarniarnerpoq una sætsi pingajuat. Tassa oqaatigereerparput unammersuarnerit imatut aaqqissuunneqarput, tassa klubbit peqataasut tallimaapput. Taakku tamarmik imminnut marloriarlutik unamminerni allarniutaasuni unammissapput. Pointeqarnerit marluk finalimut anngutissapput, finale poorskip ulluani pissaaq. Taavalu taakkununnga tulliuttut nummer 3-tut 4-tullu inissittut poorskip arfininngortuutaani bronzennanniunnermi unammissapput. Kikkuujumaarpamita pissanganaq. Tassa angutini peqatigiiffiit peqataasut tassaapput AVI Maniitsoq, KTV Kangaamiut, AVS Sisimiuninngaanniit, I-69 Ilulissat kiisalu GSS Nuumminngaanniit. Arnani peqatigiiffiit peqataasut I-69 Ilulissat, PVN Nuuk, AVI Maniitsoq, CF-70 Qasigiannguit kiisalu KTVI Kangaamiut. I-69-ermiut arnartai arsarlualaarunavipput. Soorlu ajugaasut. Suu, tassa sætti aappaat. Qanorpiaq una pisoqartoq. Suli ingerlannguatsiarpoq. Suli ingerlappaa. Aap. Immaqa Uku unammisut pissanganaqisut angutit malinnaaffigisagut. Malinnaaffiginermut ikkua qanorpiaq pinersut paaseqqissaanngilarput. Kisianni soorluuna naammassisuut imaluunniit sætsit pingajuat aqqusaarniarnerpaat. Ilaa atsialersormata ilimatsaatipinsaaraluarakku unammineq naammassisoq. Tassa volleyballtip nuannequtaa tassa sætsimi siullermi pointerpaalussuarnik ajugaasoqaraluartoq. Sætsit aappaat, sætsi tulliuttoq. Allarluinnaqqinnaamik ingerlasinnaasarpoq. Taamaappoq. Soorluuna I-69 aamma PVN sætsit pingajuanni maannakkut unammissamaalersimasut. Aamma ukua malinnaaffigisugut sætsit pingajuanni ajugaasussarsiorniartussaassapput. Taamaappoq. KTV Kangaamiut aamma AVE Maniitsuminngaanneersoq. Unammersuarneq ammarlugu naligiiffiulluinnartoqqissaartumik unammipput. Arnat angutillu. Suu. Tassa ullumikkut aallakaatitsinissagut uterfigilaarutsigit uku angutit malinnaaffigisagut pissanganaqisut naammassippata malinnaaffigisassavut tulliit tassaapput AVS aamma I-69 angutit unammisut. Taava nalunaaqutaq pingasuninngaanniit arnat unamminerat malinnaaffigisassarput tassaavoq I-69 aamma KTVE. Nalunaaqutaq tallimanut unammineq aallartittussaq malinnaaffigisassarput tassaavoq PVN aamma AVE. Ullumikkut aamma taakku unamminerat pissanganartoqalussinnaalluarput. Taamaappoq pissanganassaqaat. Sætsit pingajuanni kikkummita arsamik aallartitsisoqqaassappat. KTV aallarteqqaalerpoq. Tassa aamma takusinnaasavut malillugit uuma assi pisigisat tungataani I-69 aamma PVN. Sætsit pingajuanni maannakkut unammissallutik aallartilerput. AVE uani sætsimi siulliulluni pointimik pissarsivoq. Salik Larsen. Anginngikkaluarluni pissillaqqippoq. Saamiugami aamma illuatungaaniittuusunut akunnattuungalaartassagami. Johan Singua Kreutzmann inissilluarlugu smasserivoq. Sakkortoorsuarmiaasipput aammut. Taamaasilluni naligilerput. Aamma sætsit pingajuat taama naligiiffiutigisumik ingerlassappat. Volleyballimi GM aallarnerlugu aallakaatitsinermi siullermi aliikkusersorneqarlualaavinniarunarpugut. Mikap akorlualaavippaa. Una illuatungaanooriarneqarpoq, iluatsinneqanngilaq, taamaattumik AVE pointinnappoq. Marloraarluni KTVE maannamut ataaseqartoq. Markus Maatsi aallartitsilerpoq. Ikkaak. Amuneqqarsualaarpaat. Nuannivipput. Taamaattorlu Johan Singup smasserlualaavippaa. Johan Singua Kreutzmann nummer 2-mik kiatilik. Unammisut pointitigut naligiitsilerlugit. Arsamik illuatungaanoorillualaavippoq. Massak naligiipput 2-2. Albrechtip qummooriarsornermini iluatsitsigajoqisoq, tamatumuunakkut iluatsitsivallaanngilaq. Ukiorpaalukasinngorpaa tassani inissisimaffimmi AVE-mi unammisartuulluni. Ja. Albrecht Skifte. Ukiorpaalunngorami peqataasarluni. Soorlu utoqqartaagunartoq. Aamma. Tassa Johan Singup inissisimaffinni illuinnaqqissaarlugu tassuuna pointinnassutigeqattaarpaat. Tassa Albrecht Skifte. 54-ileeqqammerpoq. Angajullersaat. AVE-p smasheriarnermini iluatsimmagu maannakkut pointi ataasiinnaq nikingassutaavoq. Assut tiguseriallaqqipput. AVE-p kingulliulluni arsaq attoreeraa, arsaq animmat pointinnannermik tamanna KTVI-mut kinguneqarpoq. 5-3. Akornattoortinnanartumik arsaq iluaa unikaallalaarnersoq imaluunniit ilaatigut ammooriasaartarami volleyball arsaq aallartinneqarnermi kingorna. Taamaattumik KTVI pointinik pingasunik maannakkut siuarsimalaalerpoq. Claus Egede smashiilluarpoq. Akilluinnaq aamma. Johansenip aamma. Sakkortoorujussuarmik Alepa eqqorluarillugu patippaa. Eqqortoorami soorunami utoqqatserfigilaarpaa. Kisianni qungujulaarlutik imminnut pipput. Suu. Aamma Alepat aatsaat arsamik eqqortilinnginnami. Soorlu Kangaamiormiut arsarluarnerulersoq massakkut. Ila sættimi siullermi immaqa pissanganeq taanna pissutaaqataasimasinnaavoq. Taamaappoq. Aamma inissisimanikkut kukkusoqarpoq KTVI-p pointinnannerani kinguneqartumik. Taamaattumik maannakkut team timeout. AVE-mit piumasarineqarpoq. Qanormi aaqqeriissappat. Ila sakkortoorujussuunerput ila. Aallartinnagu ila. Nippaka modtagning iluarsinnaassappat taava saanuinissaaq. Ila. Ila. Taanna. Ila. Modtagningini. Ila. Tassa una eqqartugaat modtagningimik taaneqartartoq arsap illuatungaanoornerani tigusineq siulleq. Taanna pitsaasuusariaqarpoq. Smasheriarnermi periarfissiisumik qummoorusartoq Heeverimik qallunaat taasagaat periarfissiuiniassappat. Tassa. AVE unittuulaarami. KTV maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Jens Jørgen Petersen arsamik aallartitsivoq. Kilaas sakkortoorujummik pasikkaluarpaa tigulluarneqarluni KTV-minngaanniit. Ai. Ai. Ala. AVE maannakkut pointinnappoq. Tassa una arsamik aallartitsilersoq Salik Larsen. Assut aamma aalassarippoq, saamimminik illuatungaanoorillaqqippoq. Unali iluatsippallaarnagu. Mikisunnguugaluarluni aamma pissillaqqikkami. Suu. KTV siuartualerpoq 11-4. Inissisimanikkut kukkusoqarpoq. AVE pointinnanneranik kinguneqartumik. AVE tallimassaa pointinnappoq. KTV aqqanilinnik maannakkut pointeqartoq. Arnat unammisut PVN aamma I-69 naligeeqalutik sætsit pingajuanni unammipput. PVN 6-5-imik siuaqqalaarpoq. Ei! Aamma kukku. pulaartoorlugu. Johansinnguup taama ittunik kukkusarneri akuttusoorujussuugaluarpoq. Taamaappoq. Sakkukinaartoorlugu Nitseqquamiit. Claus Egede maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Ai. Arsaq marloriarlugu attorneqarsimasoq dommeri Tobias Møller nalunaarpoq. Tassa puunngi sisamaananngorput nikingassutaasut. Tassa siuarsimallugalaaraluarlutik kukkululluttallattaanerit taakkua KTV maannakkut akisunnaalaaqqavai. Juu. Maanna kukkunerit annertunngikkaluartut taamaattoq. Tassa. Pointinnannermik kinguneqartut. Nummer 9. Tassa. Pissittualaarpoq aamma. Jaguar Thomassen. Inissisimanikkut kukkusoqarsimavoq. AaVE pointinnannerani kinguneqartumik. Naamik, pointinnassutaassanngilarooq. Nikorfaneq. Dommeri kukkulaarunartunuku immaqa. Oqaloqatigilaassapput tassa unammineq sioqqullugu, arsartut tulleriinnermikkut qanoq inissisimanissaat allattorneqartarpoq. Taannalu nikorfaneq tunngavigalugu. Arsap aallartilernerani nikorfasoqartartussaavoq. Taamatut tulleriinneq allaaninngorlugu nikorfasoqarpat unammisaasut pointinnannerannik tamanna kinguneqartinneqartarluni. Maannakkut tassa pointi imaluunniit kikkutsumi nikorfanerat misissuataarneqarpoq. Una arsamik aallartitsineq kingulliullugu maannamuugallartoq takusarput. Qanoq kinguneqartinneqassanersoq misissoqqissaarneqassammat. Arnat taama unammillualaarunavipput. Tassa sætsit pingajuanni I-69 aamma PVN naligeeqalutik unammipput. I-69 arfineq-pingasoriartoq, PVN maannakkut qulingiluaraqqavoq. Suli kikkut sumi nikorfasimanissasut allattorneqarsimanerat maannakkut misissorneqarpoq. Una pointinnannermik kinguneqassappat AaVE suli angummanniissaminut periarfissagissaalertussaassammat una aalajangiineq pingaarutilerujussuuvoq qanorpiaq kinguneqartinneqassanersoq, pointinnannerussanersoq imaluunniit nalernisoornerup kinguneranik siggartoqarmat pointinnatsitsiffiunngitsumik arsaq aallartinneqassanersoq taanna maannakkut misissorneqarallarpoq. Taakku oqaloqatigiinneranni eqqaasinnaavarput PVN arnat unammineranni quleqaqqalluni siuaqqalaarmat I-69 qulingiluaraartoq. Taakku aamma naligiittorujussuupput. Issialaarput. Aallartitsisoqalerpoq taava qanoq kinguneqassava suli dommerit aalajangerniarnerminni nalernisooqqalaarput. Tobias Møller kulluni marluk qummoortillugit ussersutsiarmat pasitsaakkaluarpara una pisoq pointinnaffiunngitsumik aalajangiiffigineqassasoq. Nalernineranni aamma oqaluttualaarsinnaavarput PVN aqqanileraaqqalluni arnani siuaqqammat I-69 quleraartoq. Tassa sæt siulleq I-69 ajugaasualaavikkunarami taava sæt aappaanni PVN ajugaasumut taava pingajuat massakkut naligiiffigisorujussuuvoq aamma. Aajuku suli dommerit taavalu nerrivimmi nakkutilleeqataasut oqaloqatigeereerlutik. Tobias Møller maannakkut nikorfaffimminut uterpoq. Qanormita pisoqassava? Sikkalerpoq. Pointinnaffiunngitsumik una aalajangiiffigineqarpoq. KTVI arsamik maannakkut aallartitsissaaq. Aamma AaVI-kkut nikorfanerminni qanorpiaq tulleriinneqassanerlutik paasiniaqqissaarpaat, tassami tulleriinnerup kukkulaarnera pointinik pingaaruteqalinnik annaasaqarnermik kinguneqarsinnaammat taama, taanna aamma tassa nakkutigeqqissaagassat ilagivaat. Unammineq aallarteqqippoq. Markus Maratse smashiillualaavissorpoq. AaVI imaluunniit KTVI pointinnaqqippoq. 13-eraarluni AaVI arfineq marloraartoq. 13-7. 14-7. Arnat unammisut 12-11 PVN-imut. Taakku naligiissuarput. Uku aamma unammisut assorsuaq takorannersunik takutitseqattaarput. Markus Maratse, Claus Egelu AaVI-minngaanneersuni sakkortuumik smasherisaqattaarlutik assut takutitsilluaqattaarput. KTVI-minngaanneersoq Johansinnguaq Kreutzmann aamma ilimini pingaarutilerujussuartut inissisimavoq, aajunalu pointinnanneq takoqqilaariartigu. Tassa KTV-nngaanneersoq Suut Petrusenip illuanooriakkani iluatsimmagu KTV 15-eraarpoq, unali aallartitseriarneq iluatsinneqanngimmat AaVI arfineq-pingajussaa pointinnappoq. 8-15. Arnat unammisut 12-12. Kakkaak. Aamma torrallaqqissaarlugu Jaakuaqqap. Illuatungaanut pasillualaavippaa. Jaakuaq Thomassen. Taamaasillutillu KTVI pointinik arfineq-pingasunik maanna siuarsimalerput. Soorluuna uani unamminermi ajugaasuunissaminnut periarfissagissaaleqaluttuinnartut. AaVI sætini siullermi marlunni arsarluarsinnarluni sætit pingajuanni unittoorluinnartutut ippoq. Taamaappoq. 17-8. Tassa sætit taama assigiinngitsigisinnaappat. Aamma malunnarvikkami Kangaamiormiut imatut siuariarami eqqissinerullutik arsaleramik. Malunnarami taannartaa. Markus Maratsip illuanoorinermini iluatsitaa AaVI-p qulingiluassaa pointinnassutigereerlugu maannakkut arsaq aallartippaa. Uku aamma KTV-mi inuusuttaasut Jens Jørgen Petersen. Inuusuttaasut ilaat maannakkut smasherilluarpoq. Aamma mianersuutassaasarami inummut ataasiinnarmut akisussaaffik fiup tunniutinnaveersaarnissaa Ujuansinnguaq pingaaruteqaqaaq, kisianni aamma uku isersimaqataasut allat tallimat. Joo. Aamma tassa tamarmik iluaqusiiniartussaassagami. Arsarluartorujussuupput tamarmik. Qulingiluanik. Ai. Pointinik aqqanilinnik siuarput. Soorluuna tassa KTV-ip kiimertoqarnerani pointi siullerpaat marluk pissarsiarilerai. AaVI-mut suna tamarmi iluatsissinnaanngitsutut inissisimaleqqavoq. KTV arsarluarnerujussuanngorami. Ai. Albert Skifte. Qummoorillaqqissukasiuvoq, uanili kukkuluttortoqarpoq. marloriarlugu arsaq attorneqarsimammat taamaattumik KTVI 22-ssaa maannakkut pointinnatsinneqarpoq. 22-9. Ai. Naammattooqalaarlugu. Ai. Tassalu 23-ssaa KTV pointinnappoq. Unammisut aappaat. Maani assimi takunngisagut kisianni I-69 maannakkut 18-13-imik siuarsimalerpoq. Naligiittorujussuullutik taakku unammigamik kisianni minutsit kingulliit I-69 pointinneqattaarpoq. Ai. Aamma Johan Simon aamma iluatsitseqqittaarlugu. Tassalu match ball. Tassa una arsaq aallarteriagaq tulliuttoq. KTV-ip iluatsissinnaaguniuk unamminermi siullermi ajugaassutigisussaassagaa. Pointit marluk. Pingaarutilerujussuit. Suu. Aallartinnermi taanna. Markus Maratse suli akiulluartuarsinnarpoq. Qulissaa pointinnatsitsilluni. 10-24. Massakkut Markus Maratse aallartitsilerpoq. Tassami. Tassalu sætsit pingajuanni KTVI 25-10-imik ajugaavoq. Tassa unammineq aallartimmat sætsimi siullermi AVI 25-22-mik ajugaavoq. Sætsit aappaanni KTVI 25-22-mik ajugaalluni. Maannalu tassa sætsit pingajuanni KTVI 25-10-imik ajugaalluni. Unamminerup maani isiginngisatta ingerlanerani I-69 maannakkut siuaqqalluarpoq. 22-14-imik tassa imaappoq. I-69 siullerpaamik volleyballtimik GM-eqataasoq arnani tassa unamminermi siullermi ajugaanissaminut periarfissagissaartorujussuanngorpoq. Uku unammisut tassa malinnaaffigisagut taamaasillutik naammassipput. Tulliullutik malinnaaffigisassagut tassaapput AVS aamma I-69 taakku aallartileriarpata Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. I-69 arnat unamminerani maannakkut 23-14-imik siuaqqavoq, taamaasillutik tassa soorluuna ajugaanissartik qulakkiileraat. Tulliuttut aallartileriarpata Maniitsup timersortarfianiit aallakaatitsinerput nangissavarput.